Mau lihat tema di hita salhuna, mau lihat nang di amata debata, di hamuna keluarga besar nainggolan, rap dohot keluarga besar Situmeang. Di son kami atas nama STM dos niroha nadong siap kaping suga jadi. Di las niroha munai, las niroha nami asin sada anak sada buru dohita noeng namar dongas sahuta. Di tikion di otangam muna opung doli opung boru raja boru Situmeang roro hami pasahaton silas rohanami marhite ulus naga jangi atas nama STM tuboruta dok helata anggia ma ditikyon boru ni huriai anak ni hore tapasahat na kiring hujoro di debata tangyang tak terlumobi tangyang ni hula-hula muna hita saluk na ditikyon marparbuai hatop nasida di diliti adorna ido data parsita obaina tabun nasida marhasa hotan alai jemak mameakon ulosoran non dibudini hasutu bolom mahami STM alai rohami madok hata suang songoni angkara dasar na atapamasa di hutata nang boras liat di somma pasahaton nami tuhamuna satabiri hamuna su bolon nami nainggolan bolo tung agak belgaben non ampolok nami ai boras dia nami doi tuha soto bolon ima Situmeang mapasaton nami las marawa muna mangate gabi jadi sawi mahata siak kami dongas sahuta sidodoti mau pasatai ma tuha muna raja Situmeang butima